जों दिनै एलेमबाकनि kokthai थाइसा थाइनै खोनालायनाय ते सिलायनाय बनि बागै norokni thani kecharmung video no skip khayawui paithak jora nai tongna bagui hari hingke जों sini video no star khailaisiano jisu hai hini sakha norok tawana di kaitorno puito khlai di ano bo puito khlai di hai ke okok no muito narak di jerani salo nini slai sodom no kaitor maya sakuganu norok ni bere bokhorok wngna bagui sadinai borok bo norok ni selengma khatinai borok ni sajala buibai naijak na nugjak na phaya buino se naina nugna phayo haki asuk borok rok no phiyok na bagui butharjak na se phayo jisu bono hai hini saka ang nono soino kubi kok sawo asai phia khe ke bo kaitorni ha nugi manya jisu bono hai hini saka ang no lama ang no kubui ang no mothangnai ani bisingti phaya khe khorok saphano aphani aro phaimanya sandi haike norok mannai naituk di hake norok nugnai dugar budi hake norok phiyogui rjaknai abo baino khwnani bagui tawana di khwnani khna wansa jaganu tini tangmani tini no ungo boino maya sanai rok borok hamsajak kaitor borok no maya sanai kha kufur rok borok hamsajak borok kaitor no nungnai jisu borok no hai hini sakha ang no mothangnai samung ani thani phainai borok bo okhai paiglak phia ano puito khlainai borok bo tui kang phlaiglak jisu borok no teiwaisa hai hini sakha ang no o sungsani pohor ano rwktharnai borok bo mwnang mawo ma hinglak phia thangnani pohor mannai ang no duglam ani ti hamnai borok bo se mothangjaknai bo bisingo ma hapnai phataro ma thangnai hake sulabo mannai nini borok no hamjak di ari rok no naisle di hinui sajakmani okok no norok khakchangkhana phiyaba ang norok no okok sawo norok ni ari rok no hamjak di norok ni hamya khlainai rok ni bagui suri sandi ang no mera morognai kaham mera rok ni bagui theibo mano kaitor norok no majra beria teikhe norok buino majra taberdi haike tamoni nini takhungni mokolo buphang bifring tongma simi nungnu nini mokolni buphang boko chole tamoni nugesla dugar keseti habdi tamoni hunke morke lamani dugar wngkha kuar lama bo kotor haike borok gowang mano abo tui himo thangnani lamani dugar wngkha kesep lama bo kuthuk haike kisa borok no abono sai mano angkhe angur buphang norok khe bedek angbai thansa khe tongkhe phia ang bobai thansa khe tongkhe a borok bwthai gobangma thainai tamni hunkhe ano karui norok mung saphono khlaimanya thoi thangkha hunkhe bebak sangsar no maneiba a borok tamo manma klai ang norok no hai hinai katal khidagiyo norok kising norok hamjaklai di ang norok no hamjakma hai norok bo hamjaklai di tamoni hunba kotor wngna sadinai borok bo kotoi snamjaknai phia kotoi wngna sadinai borok bo kotor snamjaknai ang norok no joto dagima haikhe tongna bagui borok no phwrwngdi phia muito narak di omol phaya sak ang norok bai mang tongo phia basawi suri sanpuru khorosa suk no jolima tongkhe a borok no nakardi hake sukno hani norok ni phabo norok ni sumchok nakarnai norok buibai khlajak na musungtui norok bo buino khlaidi okok khe musini kerongbai diari rok phwrungma kokse omotei kheno borok ni thani norok ni chati musungthai hake norok samung kaham khlaimano nugui
borok sukna hani norok ni phabo malobano Jisu hai hini sakha oroni tui no nungnai borok bo tui kangjak phinai phia angrumani tui no nungnai borok bo tui kangjak khlai glak angrumani tui bini bisingo tuimok soram rui bono mothang khlainai Jisu hai hini sakha ani ha o sangsarni ya ani ha o sangsarni wngmate ani logi songrok judairokni yakni ano narokna bagui choba khlaikhamung ihi ani ha oroni ya angbai thansa khe tongui norok khakchang thung hwnui ang okok sao o sangsar norokno satoknai haifano kharak di ang o sangsarno mesen kha hake Jisu sengkra okrano hai hini sakha nogo thangdi nang puito khlai tino nini bagui khlai jakano Jisu borokni thani phaiui borokno hai hini sakha sukno Hambai sangsarni bebak phan ani yago yafarjakha poja hilik tui lengjak bebak borok ani thani phaibaidi ang norokno lengla ruwano jotono Hambai ani video no paithak jora naitongmani bagui te ani channel no subscribe khaidi